ʻOia mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 2 mahana o teie ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau poroʻi tāpeʻahia mai nō teie pō. I teie poʻipoʻi ʻua haʻavāhia te mūtoʻi pōʻara i te hōʻē taʻata huma i niʻa i tōna pereʻoʻo tūraʻiraʻa i te tuhaʻa nō Estol i Papeʻete, haʻavā-atoʻa-hia tōna raʻatira nō tōna hunaraʻa i te ʻohipa, faʻautuʻahia rāua hōʻē matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. ʻUa tuʻu te manaʻo o te mau pupu poritita i te ʻāpoʻoraʻa rahi e turu i te ʻōpuaraʻa mana, teie parau mana i tuʻuhia e te tāpura huiraʻatira nō te pātoʻi i te ʻōpuaraʻa Donald Trump e faʻatupu faʻahou i te tāmatamataraʻa ʻātomi. Haere atoʻa tātou i teie pō i Raʻivavae nō te faʻaʻite mai i te parau nō teie māʻa parauhia te taro, inaha teie te māʻa tumu a tō te Tuhaʻa Pae mā. Terā rā i Raʻivavae, tē varavara noa atu ra te mau paʻi taro, e aha te tumu, pāhonoraʻa i roto i tā tātou nei veʻa. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, i teie poʻipoʻi i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, ʻua haʻavāhia te mūtoʻi i Pōʻara i te hōʻē taʻata huma i te reira i roto i tōna pereʻoʻo tūraʻiraʻi i teie tuhaʻa parauhia Estol i Papeʻete, faʻautuʻahia ʻoia hōʻē matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, hōʻē ā utuʻa nō tōna raʻatira, nō tōna ia hunaraʻa i teie ʻohipa, tei pāpū, ʻua tāviri-roa-hia hōʻē hōhoʻa, e ʻo tei haʻapuroro-roa-hia i niʻa i te tahua natirara. Terā mai te mau pūʻohuraʻa mai roto mai iā Sam Teinaʻore. Poʻipoʻi mahana māʻa 28 nō Tetepa 2024 ra, ʻua tāpae roa teie hōhoʻa i te fenua Farāni. Piti o nā mūtoʻi e maha i terā ra pō i haʻavāhia teie poʻipoʻi nei, ʻua tae atoʻa mai te taʻata huma mero i rave-ʻino-hia. I te roaraʻa o te haʻavāraʻa, ʻua fāriʻi nā mūtoʻi e piti e ʻohipa tiʻa ʻore tā rāua i rave, e tē tātarahapa nei rāua. I terā ra pō, ʻua tāniuniu hōʻē vahine i te mau mūtoʻi, mā te parau ra e faʻataupupū teie taʻata huma mero i te tereraʻa pereʻoʻo i te tuhaʻa nō Estol. I te tāpaeraʻa mai te mau mūtoʻi, ʻua taʻoto teie taʻata i niʻa i tōna pārahiraʻa tūraʻiraʻi. I te fāraʻaraʻa te mau mūtoʻi iāna, ʻua haʻamata i te ʻiriā, eʻita e maoro, ʻua parau ʻino i te mau mūtoʻi. ʻAita teie mūtoʻi i fāriʻi i teie mau parau ʻino, ʻua tūraʻi te taʻata huma mero i raro i tōna pārahiraʻa tūraʻiraʻi, e ʻua pōʻara atoʻa nō te haʻamāmū iāna. ʻUa faʻahaʻamanaʻo te ʻauvaha ture e hopoiʻa tō te mau mūtoʻi, maoti rā, ʻia vai hau noa i mua i teie huru ʻohipa tano ʻore. Ils se font régulièrement insulter. Pinepine te mau mūtoʻi i te faʻaroʻoraʻa i te mau parau ʻino, faʻahepohia rātou e faʻaea mū noa. Rave rahi mau ʻohipa i tupu i terā ra pō, eʻita teie mūtoʻi e ʻape ra i te ʻohipa tiʻa ʻore tāna i rave. ʻUa fāriʻi ʻoia e ʻohipa tiʻa ʻore tāna i rave, e eʻita e ʻōtoheraʻa. Qu'on peut comprendre le processus, mais il est effectivement pas excusable. ʻUa faʻautuʻahia te mūtoʻi i rave ʻino i te taʻata huma mero hōʻē matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, e 5 matahiti pātoʻiraʻa i te rave i te ʻohipa i te ʻāua mūtoʻi, ʻaore rā i roto i te hōʻē pū ʻāreʻa fifi. ʻĀreʻa rā nō te raʻatira pupu i tāmata i te huna teie ʻohipa tiʻa ʻore, ʻua faʻautuʻahia hōʻē matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, e hōʻē matahiti e te ʻāfa ʻereraʻa i te tiʻaraʻa mūtoʻi. Je pense que c'est un cas isolé, je l'espère, et puis je pense que ça... Tē tiʻaturi nei au ē, e ʻere teie i te ʻohipa pinepine i te tupu. E faʻahaʻamanaʻoraʻa teie i te huiraʻatira, eʻita te ture e faʻahapa noa i te taʻata i faʻaʻino i te mau mūtoʻi, e faʻautuʻa atoʻa rā ʻōna i te mau mūtoʻi tei ʻōfati i te ture. Ça peut arriver de l'autre côté et que la justice, elle est là, qu'elle est là pour tout le monde. 10 mahana i hōroʻahia te ture nō te tītau i te tiripuna horo-faʻahou-raʻa, eʻita rā te mau pāruru o nā tiʻa e piti i faʻautuʻahia e tītau, terā rā te tumu, e utuʻa heihei i faʻaoti te mau haʻavā, ʻia faʻaau anaʻe i te mau aniraʻa a te ʻauvaha ture. Taui roa tā tātou tumu parau. I mua i te ʻōpuaraʻa a te peretiteni nō te hau Marite ʻo Donald Trump e faʻatupu faʻahou i te parau nō te tāmatamataraʻa ʻātomi, ʻua tuʻu te mau tiʻa nō te tāpura huiraʻatira i te hōʻē parau mana nō te pātoʻi i te ʻōpuaraʻa a Donald Trump, ʻōpuaraʻa rā teie e turu-atoʻa-hia ra e te mau pupu poritita atoʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Jeanne Tinorua. Teie te parau mana o tā te tāpura huiraʻatira i faʻaineine mai nō te faʻaʻite i tōna manaʻo peʻapeʻa i muri mai i tō Donald Trump faʻahitiraʻa e tē ʻōpua nei ʻoia i te rave faʻahou i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi. Nō teie taime nei, ʻo te pupu Ahereia Pōrīnetia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te mau mero nō te tāpura huiraʻatira ʻo tei tuʻu rima i te ʻōpuaraʻa parau mana, ʻāreʻa i tōna pae, tē haʻapāpū atoʻa nei te tāvini huiraʻatira i tōna manaʻo turu, e aha noa rā i niʻa i te pauraʻa ʻātomi a tō Marite. I niʻa i te parau nō te ʻaroraʻa i te pauraʻa ʻātomi, tē turu nei mātou. Tā mātou noa hinaʻaro ʻia haere mai Patuatini i teie ʻōpuaraʻa tā rātou, faʻananea maitaʻi, e ʻia hope roa te nanearaʻa i te reira taime, nehenehe mātou e faʻaoti ʻāmui i roto i te ʻāpoʻoraʻa i te ture nō tō tātou fenua, i tā tātou manaʻo, nō te mea, e manaʻo noa te reira. Te faʻaotiraʻa i roto i te mau mana rarahi o teie nei ao, tā tātou ia e manaʻonaʻo nei, nō te aha paʻi e nā rātou noa teie huru faʻanahoraʻa nehenehe e peʻapeʻa i te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa o teie nei ao. ʻAita e tano i te reira. Saying that we're going to test E rave faʻahou vau i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī mai tā te tahi mau fenua e rave ra, ʻoia. Countries do, yeah. E ʻaroraʻa hoʻi teie i rotopū i te mau fenua rarahi, te fenua Rūtia, te fenua Taina nei, ʻa hiti faʻahou mai ai te parau nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. Teie nei rā, ʻo te mau fenua naʻinaʻi, ʻo te pēpē maitaʻi, i muri mai i tā rātou mau faʻaotiraʻa. I roto i teie faʻaararaʻa tā Trump, manaʻo nei mātou ē, taime tano terā nō te faʻaʻite pāpū faʻahou ē, ʻaita tātou e hinaʻaro nei ʻia tupu faʻahou te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. I roto iho ā rā teie moana Pātitifā, nō te mea, e haere rātou i te vāhi huiraʻatira ʻore, nō te rave i tā rātou ʻohipa, nō reira e hōpoihia mai ai iō tātou. ʻUa nei i Pōrīnetia nei, ʻia hōʻē maitaʻi tātou, nō te faʻaara i tō tātou mau hoa i roto i te Forum o te mau fenua nō Pātitifā, e ʻāmui hōʻē anaʻe nō te faʻaʻite i tō tātou manaʻo ʻāmui i mua i tō teie nei ao, e i mua atoʻa i te hau ʻāmui, i mua i te taʻatoʻaraʻa o teie nei ao nō te faʻaʻite, ʻeita tātou hinaʻaro faʻahou terā huru ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua. C'est une expression politique. E tiʻaraʻa poritita tei ravehia e mātou nō te faʻaʻiteraʻa i tō mātou manaʻo pātoʻi i mua i te mau tāmatamataraʻa e te haʻapaʻaʻinaraʻa i te paura ʻātōmī. E tē tiʻaturi nei mātou ē, e ʻōpuaraʻa parau mana ʻo tei tuʻurimahia e te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu. Tē manaʻonaʻo atoʻa nei au i te mau motu Marshall ʻo tei riro i te faʻaruru i teie mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. Essais nucléaires là-bas et I teie tāpēraʻa mahana nei, tō te tāpura huiraʻatira tuʻuraʻa i tāna ʻōpuaraʻa parau mana i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Tumu parau ʻo tē tuatāpapahia i mua i te taʻatoʻaraʻa o te mau mero i te mau mahana i muri nei. Haere mai tātou i teie nei i te pae nō te, faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau nō te oraraʻa o te hōʻē taʻata ʻo tei hūmahia tōna mau mero, e tē vai tāʻati noa ra i tōna hoa vahine, te uiraʻa tē vai ra nei te tahi mau rāveʻa nō te tauturu i teie taʻata huma, ʻia nehenehe ā ʻoia e taʻoto faʻahou i tōna hoa vahine, uiraʻa e ʻere i te mea ʻōhie ʻia pāhono, terā rā, tē vai ra te mau rāveʻa tōna auraʻa, ʻia haʻafātata atu i te pū tetiare, tei reira te mau taote e nehenehe e tauturu maitaʻi i teie mau taʻata huma, teie mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Tauhiti Tauniua Musa nā ʻo Thomas Chabrol. Toru matahiti i muri mai i te hōʻē ʻati purōmu, tei ʻōpani iāna i roto i te hōʻē pereʻoʻo tūraʻiraʻi, tē ʻoaʻoa faʻahou nei ʻo Marahiti i mua i te parau ʻāpī a te taote Giuliano. Tē topa ra vau i roto i teie ʻati, ʻinoʻino roa vau, manaʻo vau eʻita e roaʻa faʻahou iāʻu i te taʻoto e tāʻu vahine. Nuʻu noa ai te tau, ʻua tae mai te tahi mau pāhonoraʻa. I teie rā mahana, e parau ʻoaʻoa anaʻe tā teie taote i parau mai. On m'a dit c'est carrément une bonne nouvelle et tout, hein. I teie mahana ʻua vaiiho te haʻamā i te hiti, e ʻaita atu tōna tūruʻiraʻa, tāna iho vahine tē faʻaitoito tāmau nei tō rāua oraraʻa. J'ai continué comme d'habitude. ʻAita vau i faʻaea i te tāpeʻapeʻa e tāmata e taʻoto iāna, ʻaita rā i ʻōhie nōna, haʻamā atoʻa te tahi taime. J'ai enlevé ce frein, hein. Teie mahana, ʻua hoʻi mai te tiʻaturi o Marahiti i mua i te mau rāveʻa tātarahia e te taote ʻaumero ʻōmaha, nō te mau maʻi tei mutu te pū ivi tuamoʻo. Ces hommes ne sont pas stériles. Nehenehe tā mātou e tauturu te taʻata maʻi nō te faʻahihi, rāveʻa teie manuia nei 50%, i reira ʻaita e faufaʻa e taote, e oti noa i te taʻata maʻi te faʻanaho te reira, i te fare nō rātou iho ā rā e hinaʻaro nei te tamariʻi. Teie te faʻanahoraʻa e hinaʻarohia ra, ʻia ʻore rā teie rāveʻa ʻia manuia, tē vai ra te rāveʻa i te fare maʻi, nō te tauturu te vahine ʻia hapū. E tē vai atoʻa ra te rāʻau ʻaore rā te haʻaputuraʻa i te pape tāne. Tē haʻapiʻipiʻi nei teie taote i te mau rave ʻohipa nō te pū tetiare, ʻia uiui ʻāfaro i te taʻata maʻi nō te tauturu iāna, ʻia faʻaʻohipa te mau rāveʻa i mua i te mau fifi tāna i fārerei. ʻIa ravehia rā nā roto i te tura i te mea, e ʻere te tumu parau i te mea ʻōhie nō te taʻata maʻi, e te mau rave ʻohipa. C'est une demande concernant la sexualité. Est-ce que c'est... E fārerei te taote i te taʻata maʻi nō te aniani tāna ʻōpuaraʻa, tē hinaʻaro ānei rā ʻōna i te tamariʻi ʻaore rā nō te taʻoto noa i tāna vahine, e faʻatura mātou te mau parau tāna i parau mai, tōna huru. L'ordre de la confidentialité. Et puis, dans un deuxième temps, une fois que la plainte est exprimée. E ʻia hōroʻa mai ʻoia i tāna faʻaotiraʻa, i reira mātou e tauturu ai iāna ʻia faʻanaho ʻāmui te mau rāveʻa e vai ra. Solution très efficace à proposer. Nā roto i te hōʻē faʻaturaraʻa o te tino, e te feruriraʻa o te taʻata maʻi, tē vai ra te rāveʻa ʻia fānaʻo ā ʻoia i te hōʻē tāʻatiraʻa maitaʻi. Tei pāpū, nā roto i te fārereiraʻa, tē tiʻaturi faʻahou nei ʻo Marahiti ʻo Malvina i tā rāua ʻōpuaraʻa, ʻia tamariʻihia rāua. I te pae nō te tūʻaro, ʻua ineine tō tātou mau māʻona i te pae iho ā rā nō te tūʻaro māʻohi, inaha e reva atu rātou i te fenua Vaihi, nō teie ia tataʻuraʻa haʻamāʻona nui, e 28 rahiraʻa o rātou nō te fenua nei e tere atu i teie hepetoma i muri nei, i te fenua Vaihi nō te amoraʻa ia i tō tātou roʻo, e ʻāmui atu tō Aotearoa, ʻo Rarotoʻa, Rapa Nui, Haʻamoa, Fiti, e tae noa atu hoʻi tō Vaihi, e maha tūʻaro o teie faʻaineinehia mai i roto i te tataʻuraʻa, te amoraʻa ʻōfaʻi, te faʻahororaʻa tīmau rāʻau, te paʻimaraʻa haʻari e te taputo. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te peretiteni nō te tūʻaro māʻohi ʻo Enoch Loughlin, uiuihia tōna mau manaʻo i te ahiahi. ʻUa māʻiti mātou te tahi mau māʻona, nehenehe paʻi rātou e tataʻu i roto o teie maha tataʻuraʻa, ʻoia hoʻi te amoraʻa ʻōfaʻi, te taumaha-haʻari, te hororaʻa tīmau rāʻau, e te taputo. Terā te fā, nō reira ʻua māʻiti mātou hōʻē māʻona, nehenehe ʻōna tataʻu roto terā ʻore, terā ʻore, terā. Inaha, ʻua faʻatupu rātou hōʻē rē faʻahiahia, tā rātou e piʻi nei overall. Nō reira, ʻia tiʻa teie māʻona e tataʻu roto teie e maha tūʻaro, tā tātou tūʻaro māʻohi. E nehenehe ʻōna pōtia teie rē overall. Terā tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi tō tātou mau māʻona. Haere tātou i teie nei vairaʻa, ʻua ʻiritihia te taurua taureʻa Moov i teie poʻipoʻi nei, i niʻa i te tahua tūʻaro nō te hōʻē roaraʻa e maha mahana, tataʻuraʻa, haʻamāramaramaraʻa, ʻaita uiraʻa manaʻo, faʻanahoraʻa nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te feiā ʻāpī, e amohia mai teie nei faʻanahoraʻa e te pū UPJ, ʻa hitu matahiti i teie nei, maha mahana, e ora ʻāmui atu teie feiā ʻāpī, nā roto i te hau e te faʻatura. Davidson Bennett mau haʻapāpūraʻa. 1500 rahiraʻa taureʻareʻa tei ruru atu i Vairaʻo, mai te 15 o te matahiti tae atu i te 25 o te matahiti, te faʻaʻanaʻanataeraʻa ia i teie mau taureʻa, e ārai atoʻa ra i te mau fifi e rave rau e nehenehe e tupu i roto i tō rātou oraraʻa. E faʻanahoraʻa teie ʻo tei ferurihia, ʻo tei patuhia, e ʻo tei papahia e tā mātou e haʻamaparaʻa taureʻareʻa, tā mātou e haʻapaʻo ra, tā mātou e tiʻaʻau ra i roto i tā mātou mau faʻanahoraʻa. Te faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō teie matahiti, mea taʻa ʻē hoʻi ia te ʻarapu toʻa o terā, nō te mea e toru tuhaʻa ʻoire, e te faʻaueraʻa a te tāvana ʻoire, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o nā ʻoire toʻotoru o te ʻarapu toʻa o terā i teie faʻanahoraʻa. ʻOaʻoa iti rahi tō teie mau taureʻareʻa te tāpaparaʻa ia i teie faʻanahoraʻa. E, ʻua ʻoaʻoa roa vau. ʻUa haere mai mātou nō te gagner terā taureʻa Moov 2025. I te ʻōroʻa ʻiritiraʻa, ʻua vauvau maitaʻi te mau tiʻa o te pū Tama Tiʻahau i te mau faʻatureraʻa e tano i te mau taureʻareʻa i te faʻatura i te roaraʻa o te rururaʻa nā rātou. Taureʻa Moov e uʻi faʻatura i roto i tāna mau tautoʻoraʻa e te ʻaita uiraʻa. ʻAita atu ā fā te parau nō taureʻa Moov, maoti rā te faʻaōraʻa i roto i te pepe nō tā tātou nei mau taureʻareʻa, ʻei hau tātou, ʻei nūnaʻa tātou. Nō te mea ʻaita atu ā e rāveʻa tā tātou, ʻaita atu ā e mauhaʻa tā tātou nō te ārai i te mau fifi, nō te taʻitaʻi i te mau poroʻi maitataʻi i roto i te feruriraʻa o tā tātou mau taureʻa, ʻaita atu ā e rāveʻa, maoti rā te parau nō te nūnaʻa, ʻei nūnaʻa tātou. Maha mahana haʻutiraʻa, ʻaita uiraʻa nā roto ia i te hau e te ʻataʻata i te ʻarapu toʻa o terā, mā te taʻitaʻiraʻa ia i te poroʻi i te uʻi ʻāpī ē, ʻei hau, ʻei nūnaʻa tātou nō te maitaʻi o tō tātou nei fenua. Te tahi parau nā tātou tei te fenua Farāni, tō tātou purotu Tahiti 2025 ʻo Hinaupoko Devèze, nō te faʻaineine iāna nō te māʻitiraʻa purotu nō Farāni e tupu i te 6 nō Tītema, hou aʻe rā ʻua fāriʻihia mai ʻoia e te ʻiriti ture Moerani Frébault, haʻamātaʻitaʻihia ʻoia i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, ʻua fārerei atoʻa ʻoia i te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, tau mahana riʻi noa e reva atu ai ʻoia i te fenua Mātinita, i reira i tupu ai te mau faʻaineineraʻa, pātaraʻa hōhoʻa e tāviriraʻa hōhoʻa, tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, hurihia mai tō mātou purotu Matahi Ōrae. Mea faʻahiahia roa i te taeraʻa mai i ʻō nei, te 7 nō novema e ʻāmui ai au e te taʻatoʻaraʻa o te mau purotu, nō te faʻaineineraʻa hopeʻa o te purotu farāni, tē haʻamāuruuru nei au iā ʻoutou i te tururaʻa mai iāʻu, e ʻa tāmau ai te turu mai. Nō te faʻahope i tā tātou veʻa, reva roa tātou i teie nei raʻi-vavae, nō te faʻahiti mai ia i te parau o te taro, e māʻa tumu teie nā tō Tuhaʻa Pae mā, e terā, e te reira, mai te tau iho ā ia o te mau tupuna, i te fenua Rurutu, tē tāmau noa ra te mau taʻata i faʻaʻapu i te taro, ʻāreʻa i Raʻi-vavae, tē iti noa atu ra ia te mau paʻi taro i reira, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Jessica Doucet. I muri mai e 25 matahiti i te ʻohiparaʻa i roto i te hōʻē taiete pāruru ārai i te fenua nō Tahiti, ʻua ʻōpua ʻo Moana Mahaʻa e hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa, mai tāna iho ā i ʻōpua, ʻua hoʻi i roto i te ʻohipa faʻaʻapu taro. Nā nei tēnei e ʻua hoʻi mai e, tā e vāhi, e te paʻari, e te kā vāhi. Te kā mea ʻāpī e te tāʻu hai te tui ʻāʻau e ʻō mai. E, le reo vā maintenant, e. ʻUa pau ʻo tāne e vā, e haere ʻōna i te pōtaro. Nō mau e tāne e vā, e ko ia e taʻoto nō. Nō te faʻatupu i te taro e ʻere te ʻohipa haʻuti, tītauhia e faʻaineine te fenua, hāmani i te ʻāpoʻo nō te tanu i te ʻata taro ʻāpī, nō te pīpīraʻa pape, ʻua faʻatorohia ia te mau ʻāpoʻo pape, iva ʻāvaʻe tei tītauhia nō te ʻoʻotiraʻa i te mau māʻa taro. ʻUa mea kuhikuhi tēnā ʻohipa māmā, ifo taka i te kāuku e heke ifo e paʻi haʻahuki paʻi. Mea e Tahiti, mea haʻahuki paʻi ā te machine, mea e ʻune, mea haʻahuki taʻata nō e ʻune. Mea kuhikuhi, e nei te ʻohipa naʻinaʻi te kā. ʻOhipa te kā nō te kuhikuhi. I muri mai e 25 matahiti i te moʻeraʻa i te fenua Tahiti, tē ʻite nei ʻo Moana te tahi tauiraʻa rahi, varavara roa te mau faʻaʻapu taro i Raʻivavae nei. Pau ko te mau vāhi nā mua ʻane, ke pota kōna. Teie, e ku e heke, ai o tupa, e ku ka au. E au au vai tiro te taʻata. E aha te tumu? E hoa, e haʻatau paha. Hiʻo nā ʻua haʻatau. Ani hana i te teke pō, ai te e ku e heke me te ka. Pātia te rima i roto i te repo o tōna mau tupuna, nā roto i teie rāveʻa tē tiʻaturi nei ʻo Moana e faʻaiho faʻahou teie ʻite, tei vaihohia mai e te mau metua, teie hoʻi te ʻimiraʻa tei faʻaora ana te nūnaʻa, tae mai ia i teie mahana. ʻO tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai teie ia parau peʻapeʻa tei roto te ao, te ao te vaʻa i te ʻoto i teie mahana nei ʻua faʻaruʻe mai te peretiteni nō te pupu ADT Vaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Ruben, Oben Poroʻi, i roto i te 64raʻa o tōna matahiti, ʻua reva atoʻa na ʻoia i te Havaiki Nui teie matahiti, nō te ʻāpeʻe i tāna pupu, taʻata atoʻa teie mātauhia i roto i te pupu tuʻepoʻopoʻo a Excelsior, ʻo e ʻōroʻa pureraʻa i tupu i teie ahiahi nei, te fare pureraʻa Porokitani Māʻohi Pīraʻe, ananahi, tōna tino e hunahia i te hora 4 i te taharaʻa mahana i Paʻurani tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i te ʻōpū fētiʻi. Te tahi atoʻa parau peʻapeʻa ʻua faʻaruʻe atoʻa mai ʻo Laurent, mātauhia i te piʻi ʻo Lolo Hachi Parmentier, i muri i te tahi maʻi maoro nōna, ʻua haʻamaoro atoʻa na ʻoia i roto i te ʻāfata rātio i Pōrīnetia Tahi, ʻua ʻohipa atoʻa na ʻoia i roto i te oraraʻa poritita i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto atoʻa i te pupu tāpura huiraʻatira, taʻata atoʻa teie tei turu pāpū i te tāʻatiraʻa ʻohana i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, nō te ʻōpū fētiʻi e tōna mau hoa rave ʻohipa i te reira i Pōrīnetia Tahi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te tāmahanahana. Terā hoʻi māna teie nā parau peʻapeʻa e ʻōpani roa i tā tātou veʻa nō teie pō, mai te mātauhia i muri noa mai, e fānaʻo mai ʻoutou i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ka noho koutou, kura ora, e māroʻi ā pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.